Damn, ngibona umtshitha masiphi igama lakhe nguJulius. uJulius lipolisa langapha eGauteng kulamacala se-OR Tambo, Davidton, Thembisa, yabo ewe kulamasipala wase-Ekurhuleni. uJulius ungene ebupoliseni waqala ke naye phezantsi as constable wayewanyuka ke wa-appointwa as deputy chief of police. Irresponsibility yakhe bikucontrola ke operation, benayo ne-influence ke ukuba ngobani abapromothayo nakwi-investigation napha benayo say. uJulius ingxaki yakhe uyaphapha ngalamarhadi athanda uzenza khulu atshomane nootsotsi nawazi. Ewe uJulius bengumntu onjalo. Enye ke ye-weak points kaJulius ayithanda imali. Late phaa ngo-2022 uJulius wadibana lo tata masiphi igama lakhe nguMike. uMike usebenza kule klinikhi igama layo iMedicare 24. Le klinikhi yiyo ke inceda amapolisa phaa eKurhuleni xa kuhambe ne-injury. Baye bancede ke nojonga nomchamo kunye negazi xa ikhona ke lo operation bafuna uyikreka. So uJulius watshomela njalo ke noMike. iMedicare 24 yayionwa nguMike, kodwa uMike wayenayo ipartner. Le partner masiphi igama layo nguTakhethi. If uyafuna ke uyazi uba ngubani uTakhethi nebali lakhe ndake ndalenza khangela apha. Masiphi igama lakhe nguTakhethi. So uMike wa-introduce uJulius kuTakhethi. uTakhethi wathi kuJulius, efundini ndinayo enye ikhampani apha igama layo iCat VIP Protection, ndafuna ke one day ke ndisebenzisane namapolisa hanana. uTakhethi wamthatha kuJulius wamsala phaa kwiofisi zabo wamdanyazisa. Wabona ukuba uJulius uyayithanda nemali, bemane mpha amaqithiqithi anti-10k 20k 30k chance evuma. uTakhethi waye wa-introduce even uJulius nakifamily yakhe. Baba ne-relationship man, babebizana nangongamla ngokuye ngamla xa beteketisana. One day uTakhethi wathi phaa kuJulius, mamela man, ndinezi-BMs empini apha kunye nale Mercedes Benz, ikhona ke nala VW Golf, ndiyafuna zonke zifake blue lights so that lo msebenzi ndiwenzayo we-VIP protection ndingasokoliseki. Wambuza kuTakhethi kuJulius ukuba fanele ungakwazi unceda kule way. uJulius khangatsale wathi ewe ngamla ngakwazi. So uJulius wamthembisa uTakhethi uba uzoyenza le nto yofaka i-blue lights kweza moto. Hanyana uJulius wenze leta wayisa kuChris. uChris nguye into zee-fleets zakamasipala. uJulius amshayishaye uChris athi, mamela mani, ikhona indoda apha ye-VIP protection ifuna udoneyitha ngeemoto zayo apha kuthi and I think siyazinida ke kunokwethu. Kuzonyanzeleka sizithathe sizifake kunye ne-blue lights sizirejistarishe under umasipala. uChris zange asibhayiso skilem naye ke uJulius angamcenge, wayisayina ngokwakhe lo leto uJulius wayisubmit. Nyani ke iimoto zikaTakhethi zafakwa i-blue lights nangona uChris angayi-approve loo nto, kodwa yenziwa. Ezi blue light uKhethi ezifuna nje zanceda nakwitrafiki xa ukwi-roadblock uvele udlule iruti. Xa bekwenza i-operation obuqhophololo, xa befike bathi blue lights nobongubani uvele obheye. uTakhethi waba happy le nto yenziwa nguJulius, wamthengela nemoto ezo enkosi. One day nge-15 ka-April ngo-2022 eBrakpan, la mapolisa phaa eKurhuleni i-MPD enza i-raid kenyindlu yomrhanelwa ingathi wayithengisa ii-drugs. Kuloo scene kwakho amapolisa kunye neza-security ze-Cat VIP Protection zazonsini nokwazo. Angabuzwa nto ininzi ke ngoba ayikhona ke le relationship nangona ngeyomgunyathi. Hayi ke bangena ke kule ndlu yomrhanelwa bamfumana wa-interrogatwa. Ekusesiphi drugs wena, bum hanana, babuza neegani neebhulethi yonke loo nto. Umrhanelwa caba zangafuna uthethwa. Bamsuffocate ngeplastiki mane bembamba. Thetha wena thetha. Umrhanelwa caba ukholwa wamsuffocate wagqithisela. Akakwazi uphefumla ke kumrhanelwa wasweleka. Bapenika kabuzwa sizothini kathiwa bakufowunela uJulius. Nyani wafowunela uJulius ixesha ngoku kokupha ngo-3 ekuseni. Hayi nyani uJulius wakhawuleza wafika kusini wathi, mamelani sanopenika, thathani lo mzimba nokufake kule bhaki nihambe nolahla, ikhona iriver phaa ngasemayini nokudrophe phaa lo mzimba. Hayi nyani benza njalo bawuthatha umzimba bawudamba phaa. After that baphuma olayini babo. 10 months later nge-11 kaFebruwari phaa ngo-2023 uJulius ufumana itiphu. Hayi ke nayo uJulius njengobhosi athumela itimu yakhe phaa eRosebank ukuba yokwenza i-raid. Ingxaki ke encinci apha, iRosebank iseJoburg, so i-under iJohannesburg Metropolice Department, ayikho under eKurhuleni. So ayondawo yabo leyana. Xa befika bafuneke bambocela mosiphermission yonke laa nto. uJulius zangayenza loo nto netimu yakhe, wathi uba mayesikrete kulaa flat lepha eRosebank bokwenza le raid. Nyani ke baya kule flat, xa befika phaa bafumana iibhoksi eziyi-6. Kwezi box phakathi kukho izinto kuthiwa zii-precious stones. Ezi stones kuthiwa zaziwetha i-14.9 million.
hayi ke bafonela uJulius uthe oyiva uJulius lento wakhalweza wafika kusini wathi mamelani ngicela ningadanyazi bazithathe za precious stone baphumula yini baba zange basiregister nakwisystem yo Julius yonke indawo enemali yafumaneka I'm sure babeyazi nangalento ka-EasyBet ukuba yakwazi usayina up phaka EasyBet kula ndawo ithi promo code of bhala uskele 50 I'm sure bezoyenza nayo lento afumanela 50 rand i-sign up bonus nezazipinzi 25 kuwe ave ba there's no need ye-deposit wena nje usayine up ubhala iskele 50 kula ndawo i-promo code ufumane izipini zakho kunye ne-sign up bonus 50 rand yo uJulius bezoyenza lento until one day ajamadama namanzi umnikazi weza precious stones Mr Pete wayovula icase civil case wathi ba izitone zakhe yena zithathwe unlawful so ngoku usuwa estate i45 million yo on the other side umfazi kaTakhet uposta ko-Instagram xa yokwenza shopping ehamba nge-blue lights nase-airport wahamba ngezi-blue light iyayifota yonke le nto abantu baba-curious ukuba hayibo xa bekutheni ngokwena sohamba nge-blue lights yo khange kube kudala uTakhet nomfazi wakhe babanjwa ntontyoku uattempta ubulala i-side chick kaTakhet. On the other side elinye lamapolisa lalikhona pha eBrand Park namkhumbula laa mntu wasuffocatewayo uhamba olahlwa phaka imines ewe elinye lepolisa lalipha layike ikhomishini loxelenyani lathi uJulius ngoye wasikhomandayo ukuba masewulahle la mzimba phaa. Few months later elaa polisa lakhonfesayo zange lilenze ixesha ladutyulwa. Ngibona ngoku igama likaJulius belisemlonyeni ne-evidence against yena bese-overwhelma ukabantu waye wabizwa naphaka ikhomishini kathiwa kazozithethelela ndoda. Here I'm incriminating myself. I'm dealing with legal Fundise. In the file. It. Nge-18 ka-April 2026 wabanjwa uJulius. Phaa kuyenkinki kaye kafunyanwa neembumbulu eziphaa ko-100 ezingekho semthethweni. Nge-20 ka-April 2026 iyawuvela ecourt for ibail application yakhe ipostponiwe.